sesuai kontrak kita kemarin bahwa saya, ibu masih ingat sama saya? Saya Rame dan ini Bu Indah dari perawat dari Puskesmas Kembaran 1 dan ini teman saya Bu Rizkiana mau melakukan pendidikan kesehatan atau kita tuh belajar bersama-sama terkait penyakit yang dialami ibu dan cara penanganannya. Jadi ibu ini ada materi-materinya di sini, siapa tahu bermanfaat. Buat cucunya mau baca boleh, Mbak Uti boleh baca. Kita mulai aja ya Mbak. Jadi penyakit yang dialami ibu itu, ibu tahunya apa Bu? Penyakit paru-paru nggih. Hanya penyakit paru-paru. Jadi penyakit yang dialami ibu namanya itu PPOK, penyakit paru obstruktif kronis yang biasa disebut dengan peradangan paru-paru. Nah, terus penyebabnya apa itu? Penyebabnya itu ada merokok, kemudian dari polusi udara seperti misalkan ke kota nih Bu, nah itu kan banyak polusi udara. Nah, terus ada alergi bisa, obat-obatan, kemudian ada faktor genetik, kemudian juga ada karena lingkungan kerja yang kotor, banyak debu dan lain-lain seperti itu. Terus tanda gejalanya apa? Tandanya itu seperti ibu gampang lelah, gampang lelah ibu batuk, pilek, niku tanda-tandanya. Terus ada sakit tenggorokan, gampang capek, terus kemudian ada demam juga. Mbak suka demam boten? Demam sih. Kadang-kadang, paling kalau kecapean aja. Namun niku gampang masuk anginan, niku wonten kipas angin, kula nggih niku masalah kula nggih macam mriki. Nah, terus ada pencegahan untuk mencegah terjadi kekambuhan, yaitu ada yang pertama hindari merokok. Misalkan kalau ada di sekitar sini ada orang yang merokok, iya. Kemudian ada menghindari lingkungan yang berpolusi seperti menggunakan masker, itu bisa Bu ketika mau berpergian itu menggunakan masker, itu bisa melindungi dari polusi udara. Nah, kemudian ada minum obat secara teratur yang diberikan sama dokter. Tentunya juga melakukan kontrol rutin ya Mbak Uti. Nah, kemudian apa yang bisa dilakukan Mbak Uti sih di rumah, yang bisa dilakukan di rumah dari kan batuk nih Mbak Uti. Kalau batuk malam-malam kan capek ya. Nah, misalkan gatel banget pengen keluar dahahnya, tapi kok nggak keluar. Nah, ada caranya itu bisa, yang pertama bisa minum air hangat. Minum air hangat itu ya, itu dapat mengencerkan dahak, jadi dahaknya itu encer. Kemudian kalau udah ngerasa enakan, legahan, tapi tetap masih pengen batuk, kita lakukan yang namanya batuk efektif, ini menggunakan cara batuk efektif. Caranya gimana batuk efektif itu? Jadi caranya itu Mbak Uti nanti bisa, batuk efektif ini bisa dilakukan ketika lagi batuk juga ya Mbak Pung atau siapapun di keluarga. Buat gitu. Iya. Buat batuk gitu. Buat ngeluarin dahak. Jadi bisa pertama itu minum air hangat dulu, kemudian tarik nafas dalam melalui duduk dulu, relax, terus tarik nafas dalam melalui hidung, tarik nafas sekitar 3-4 detik, tarik nafas, kemudian tahan 4-6 detik. Ini ditahan, kemudian hembuskan melalui mulut seperti meniup balon. Seperti itu. Seperti itu nih. Terus kemudian lakukan nafas itu selama 3 kali. Nah, setelah ketiga kali itu, yang pembuangan yang ketiga kali yang terakhir itu, Mbak Uti langsung batukan kayak gitu. Berat gitu. Iya, langsung seperti ngeluarin dahak.
Nah, insya Allah itu keluar. Ayo kita latihan sama-sama nih, Mbak Uti. Tarik nafas melalui hidung. Tarik nafas. Hembuskan melalui mulut seperti meniup balon. Lagi. Nah, ini yang ketiga kalinya nanti dibatukan nih, Mbak. Tarik nafas lagi. Nah, kayak gitu. Udah tahu caranya? Udah. Oke. Nah, kan kalau misalkan Mbak Uti lagi batuk-batuk di tempat umum, Mbak Uti batuknya gimana caranya? Ya. Nutupinya gimana caranya? Nek batuk ditutup orang. Nih, pakai kerudung. Seperti itu. Atau pakai tangan. Nah, jadi ada etika batuk, Mbak, yang betul. Gimana caranya? Itu yang pertama ketika lagi batuk atau lagi pilek, terus misalkan ada pasien lansia, menggunakan masker supaya tidak menularkan ke yang lain. Itu menggunakan masker. Kemudian kalau sedang tidak menggunakan masker, itu caranya batuk di lengan atas bagian dalam di sini, seperti itu. Di sini. Kenapa di sini? Karena area sini itu tidak banyak yang menyenggol gitu, hanya kita yang menyenggol. Nah, kemudian ketika setelah misalkan pakai tisu batuknya, berarti dibuang ke tempat sampah, terus lakukan cuci tangan dengan bersih seperti itu. Nah, kita sudah belajar nih Bu, Mbak Uti, Mbak Pung, tentang penyakit Mbak Uti, terus caranya tadi batuknya, terus etika batuknya juga. Ada yang mau ditanyakan enggak? Ya, mungkin saya sudah mungkin yang sering mendapat penjualan gitu ya. Oh, mungkin. Di rumah sakit, yang macam kamu nyambung ya. Jadi kalau kontrol kadang diberi penyuluh gitu oleh perawat beratnya. Jadi Mbak Uti, Mbak Pung pada nonton pertanyaan? Ya, mungkin ya sudah cukup. Oke, sudah cukup. Baik, begitu. Terima kasih ya Mbak Uti, Mbak Pung, kita sudah belajar bersama-sama. Insya Allah ilmunya bermanfaat nih buat Mbak Uti, Mbak Pung dan sekeluarga. Mbak Uti, Mbak Pung sehat selalu, sekeluarga sehat selalu. Amin. Baik, kalau begitu, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.